presentación tan conmovente. Muchas gracias. ¿Ves cómo son las cosas? Yo mismo me conmovió mucho por las palabras de Paula sobre el libro que yo escribí. Así que pasan cosas muy extrañas. Yo también quiero hacer algunos agradecimientos antes de continuar. Quiero agradecer a todos ustedes que han tomado el tiempo para asistir a esta pequeña presentación del libro El sonido del silencio. Muchas gracias. Quiero también agradecer a los bailarines de la compañía interna por el regalo de baile que nos han dado. Muchas gracias. En particular, quiero agradecer a Paula Percivale por su testimonio y por haberme invitado a Rosario para participar en el encuentro de arte y nueva sensibilidad de la que esta presentación es parte. Y quiero agradecer a todos los que de una manera u otra han contribuido al hecho de estar ahora aquí en la librería Homo Sapiens, y especialmente a Gabriel y Walter Parmisani. Espero que no me he olvidado de nadie. El sonido del silencio es un libro que relata experiencias sobre el contacto con otra realidad. Una realidad que está presente en modo adormecido en cada ser humano y que a veces irrumpe en la conciencia poniéndonos en contacto con un registro profundo de sentido. Es una experiencia que se manifiesta en un espacio y tiempo interno y no habitual. Una manifestación interna de una realidad que no se puede ver con el ojo normal y por eso no tiene visibilidad externa, pero al mismo tiempo produce un impacto en nuestra conciencia. El leer de este librito y tomar contacto con lo que se describe en los relatos requiere del lector una apertura interna sin prejuicios, es decir, una disposición mental. Y sobre todo eso es como sin prejuicios hacia sí mismo. El título El sonido del silencio es un intento de dar nombre a algo que es difícil de expresar y que se puede percibir como momentos de un profundo contacto, traducidos por la conciencia en palabras e imágenes que posibilitan la comunicación de esas experiencias. Decimos traducciones de la conciencia, porque a aquello que se experimenta en esos momentos de contacto realmente no le corresponden ni imágenes ni palabras. Lo único que sabemos es que provocan registros internos no habituales y fuertes convulsiones que impactan todo el ser. Lo que la conciencia hace con eso es una traducción para intentar comprender lo que pasa. Esta explicación es importante
porque si no, uno podría creer que las imágenes producidas son la realidad absoluta, con existencia en el mundo externo. Para explicar mejor este asunto, quería incluir algunas frases del libro El mensaje de Silo, capítulo 20, La realidad interior. Y dice: cuando se habló de las ciudades de los dioses, a donde quisieron arribar numerosos héroes de distintos pueblos, cuando se habló de paraísos en que dioses y hombres convivían en original naturaleza transfigurada, cuando se habló de caídas y diluvios, se dijo gran verdad interior. Sin embargo, cuando se dijo todo aquello colocándolo fuera de la mente, se erró o se mintió. Es evidente que este librito contiene las experiencias propias del autor y por eso son muy personales en su forma, coloración y sonido. Por eso, este autor no tiene ningún interés o intención de imponer sus experiencias a otros como únicamente válidas en este tipo de viaje hacia los espacios más profundos de la mente. Al contrario, quería invitar a toda persona que reconoce el haber vivido momentos de experiencia fuera de lo habitual a profundizar en esas experiencias intencionalmente, en vez de dejarles de lado como alucinaciones momentáneas. El librito está dedicado a todos aquellos y aquellas que en su vida dan lo mejor de sí, de modo desinteresado, ayudando a otros a sentirse mejor. Quería dedicar el libro a algo. Eso. Los primeros 3 relatos en el libro son reflexiones inspiradas en momentos de contacto. Uno de estos 3 ha leído una parte de Pablo. Los siguientes 4 relatos son el producto de intuiciones lejanas sobre la existencia de un profundo sentido de la vida que va más allá de la cotidianidad del nacer, hacer un trayectorio temporal lineal hacia la vejez y el morir. El 8º relato es la traducción de un viaje interno por espacios desconocidos con fuertes impactos que cambian la percepción de lo innombrable. Los siguientes 2 relatos cuentan sobre el acompañamiento de 2 seres muy queridos y las experiencias vividas hasta su muerte física. Y los últimos 3 relatos se sitúan en un lugar que se llama Parque a Punta de Vacas, en las alturas de los Andes entre Chile y Argentina, un lugar de estudio y reflexión para todos aquellos y aquellas que quieren profundizar en sí mismos y en sus experiencias internas con el sentido profundo de la vida. No tengo mucho más que decir sobre este sencillo libro que espero puede servir en la vida de los hombres y mujeres de buena voluntad. Pero para terminar, y si ustedes me permiten, quería compartir la dedicación de este libro. Espero.
a aquellos que dan desinteresadamente, a aquellos que dan desinteresadamente, un ejército de gente que con sus acciones levantan la vida de otros. A ellos dedico este pequeño libro, porque sin ellos este mundo no tendría futuro. A aquellos que dan desinteresadamente, mujeres y hombres, jóvenes y mayores, personas comunes que pasan por la vida sin necesidad de publicitar sus acciones, sin necesidad de estar en primera línea del escenario de la ostentación, de la importancia del propio ego. A aquellos que se dan incondicionalmente, que sencillamente les causa placer dar placer a otros, sencillamente porque quieren aliviar el sufrimiento a otros con un gesto verdaderamente sentido, sencillamente porque quieren compartir un momento de felicidad con su prójimo, con sus seres queridos, sencillamente porque para ellos los otros existen y su presencia enriquece su propia vida. Almas desinteresadas, dadoras de lo mejor de ellas mismas, para las cuales el rencor no existe. Ellos son las chispas de luz en la noche oscura. Ellos son los soles que calientan el entorno con sus rayos. Ellas son los seres humildes que no esperan nada de los demás, quienes muestran su alegre gratitud cuando les llega un gesto desinteresado, que cuando reciben no dan nada por hecho y piensan inmediatamente qué pueden hacer para devolverlo. Ellas son la semilla de la humanización y aquellas que siembran felicidad. Ellas son los eslabones indispensables con una nueva realidad. Con sus discretas acciones construyen los fundamentos del alma en sí misma y en otros. Porque cada momento de su felicidad interior fortalece el lazo con una verdad profunda. No hay vida sin acciones desinteresadas. La vida no crece sin acciones desinteresadas. Mientras existe la generosidad, hay esperanza, hay luz en este mundo. Pero para un mundo centrado en sí mismo, donde el propio interés y la importancia de uno reinan en todas sus formas, el ejército de almas desinteresadas es invisible. No existe y no son valorados, no se les elogia, no se presentan sus acciones como cura ejemplarizante para esta sociedad enferma, dominada por la violencia. Mi tributo es para ellos, porque reconozco que sin ellos no existiría la humanidad. Y sin humanidad este mundo se hundiría. Deja que resuene esta canción en voz alta, la suave canción de la acción desinteresada que irradia luz. Déjala que resuene en voz alta en nuestra alma y entre nuestras almas. No hay mundo tan grande ni tan oscuro
que uno pueda ser iluminado y elevado por las alas de la acción desinteresada. Saluda a todos los que, con su acción, iluminan al mundo. Saludo al ejército invisible de las almas desinteresadas. Muchas gracias por haberme escuchado.